tere tulemast Valguse Looja kanalile. Täna küsime kaartidelt, mida toob sulle märts 2026. Panin teile valmis 3 erinevat gruppi ning valiku tegemisel on täna abiks siis sellised poolvääriskivid. Esimeseks valikuks on täna tulihahat, teiseks valikuks on lumi, obsidaan ning kolmandaks valikuks roheline jaad. Kui vaja, võta hetk aega, pane video pausile ning tunneta, milline grupp sulle kõige paremini sobitub. Aga alustame siis tänase kaardi tadumisega. Nii, täna siis esimeseks valikuks on selline, ütleme, eluenergiat ja uuendav kristall, milleks on siis tulihahat. Tere tulemast! Et vaatame, mida räägivad sulle siis tarokaardid. Kõigepealt tuleb kaart, mis räägib seda, et rahaasjadest tuleb parem tasakaal. Midagi balansseerub, midagi tasakaalustub, justkui selline kergusega andmine, kergusega võtmine, et asjad siis muutuvad siis stabiilsemaks ja lähevad paremasse tasakaalu just materiaalse poole pealt. Nii, tuleb ka ülem preest rinna. See kaart räägib salamaailmast, enese võib-olla siis teostusest, ka spirituaalsetest õppetundidest, mingid sügavad teemad, mis on hingelähedased. Et siin on naisterahvas, kes siis usaldab justkui elu, usaldab voogu ja see võib tähistada millegiga juurdeõppimist, enese arengut. Et siin on ka see võti, mis avab nii mõnegi ukse sulle. Et hästi selline saladuste ning salamaailmaga seotud kaart tuleb sulle siis. Et mis siis märts toob, ilmselt sa kuidagi näed asju natukene võib-olla teise nurga alt. Mingisugune saladuse loor või nüüd siis midagi nagu muutub jah, selle koha pealt, et mingi intuitiivne teadmine või taipamine, millest sa hästi aru saad. Sulle tuleb ka kaarik. Kaarik on progressi ning edukuse kaart, edasiliikumise energia. See võib tuua tööalaseid muutuseid, edutamist, sellist arengut. Samas siin ees on justkui must ja valge ratsu, oluline elu juhtida ja justkui sellele kaarikule õige suund anda, et need loomad selle eest teeksid nagu koostööd. Et sina oled see kaariku juht, sa ei saa sealt kaariku pealt enam justkui maha tulla, sa pead seda kaarikut edasi suunama õigele rajale. Nii, tuleb ka kuningas, kelleks on siin siis karikate kuningas, emotsionaalselt küps meesterahvas, kes on valmis oma armastust justkui välja näitama, oma tundeid välja näitama nii sõnade kui tegudega. See tähistab ka sellist üleüldist armastuse voogu või armastuse tulekut. Keegi, kes hoiab käes armastuse karikat ja tajun jah selliseid ülevoolavaid tundeid, emotsioone, väga positiivne energia justkui armastuse koha pealt. Võtame ühe kaardi veel esimesele grupile. Selleks on tähekaart. Eluenergia läheb kindlasti paremini voolamisse. Midagi sa nüüd tervendad, tasakaalustad, et hästi sarnane tegelikult kaart sellele ülempreest rinnale, et siin on ka siis selline naisterahvas, kes justkui usaldab, justkui sellist universumi toetust, et sa särad. Sinu sära märgatakse rohkem ja see on kuidagi sellise nagu unistuste ning lootuse ning uuendamise energia. Kindlasti sa tervened. Usk, lootus, armastus võiks öelda on siin siis ka võtmesõnaks. Väga palju tuli suure arkaani kaarte tegelikult, et järgnev siis kuu ehk siis märts toob sulle
muutused selle koha pealt, et sa kuulad rohkem oma intuitsiooni, oma sisetunnet, sinus on hästi palju sellist salapära, müstikat, võib-olla midagi on sinu eest veel varjatud, aga asjad liiguvad paremasse nagu kohta, et kaarik alati vihjab sellisele edasiliikumisele, edasiminekule. Ja siin on siis ka tähekaart, mis ütleb, et sinu sära, sinu justkui selline sisemine sära tuleb nüüd rohkem esile. Et vaatame edasi. Ma võtan siia siis juurde romantikainglitelt soovituskaardi esimesele grupile. Mida on oodata suhtedünaamika valdkonnas? Sa oled hästi atraktiivne, sinu sellist kütkestavust justkui märgatakse. Sa tõmbad oma ellu häid kogemusi ja naudi siis seda hetke täiel rinnal. Et siin on tulemas siis muutused selle koha pealt, et sinu magneetilisus, sinu kütkestavus on hästi selline nagu ligitõmbav. Võtame ka hoidjate sõnumi siia juurde. On tõenäoliselt oodata mingit laadi siis kingitust, armastuse keel kui selline. On ka ilusad ühised hetked. Et siin on ka selline armas koerad tähistavad sellist lojaalsust, truudust. Enesearmastus, eneseteostus on ka hästi tähtis, et sa ei kaotaks iseennast mingites olukordades, et sa teaksid enda väärtust. Ja siin on ka elupartneri energia, et sul on olulised ka sellised traditsioonilised võib-olla alustalad, püsisuhe, partnerlus, mis on hästi selline stabiilne, turvaline. Et sellised suhtes need tähtsad alustalad paika panna. Ja siin on ilmselt nagu keegi, kes jagab sinuga sarnast nägemust. Nii, vaatame edasi. Võtan siia ka peainglid tarakaardi. Aarilias tähistab head pakkumist kindlasti, see võib tulla ka mingi sellise kingitusena, tööalased muutused, karjääriredelil uued võimalused, et rahalised vahendid on nii-öelda kindlasti uued mingisugused võimalused siin, et teile minna ja midagi väga julgelt ära teha. Et mingi toetus, kingitus, midagi on tulemas siis. Kellegilega siis tööalane muutus ja eduvõimalikkus. Ja ka edutamine on tegelikult siin kaartides täitsa reaalselt tulemas, sest sul oli ka kaarik, mis tähistas edutamist ja siis müntides või siis aarilias on ka seotud siis uute algustega ja materiaalsete väärtustega. Üldiselt peaingel Aariel on hästi selline maineingel, töö, tervis, karjäär, hariduste jätkamine. Et siin sinu selja taga siis. Nii, võtaks veel mõne kaardi. Nii, ja selleks kaardiks on keiser. Keiser tähistab korda, turvatunnet, stabiilsust. Et sa saavutad mingi olukorra üle kontrolli ja sinu nagu ambitsioonikad plaanid tasuvad ennast kuidagi ära. Et oled hästi selline ambitsioonikas. Siin võib olla ka kellegi elus selline keisri tüüpi meesterahvas, samas siin oli ka siis selline emotsionaalselt avatud meesterahvas, kelleks oli siis vee-elemendi kuningas, vähk, skorpion, kalad tuleb läbi.
Keiser on rohkem selline, ta on kindlasti hästi selline tuntud, nagu selline lugupeetud, võib-olla suur eeskuju, võib-olla kellelegi justkui selline isa eeskuju. Aga üldjoontes ta tähistab jah sellist turvatunnet, stabiilsust, korda ja taaskord sellised justkui tugevaid alustalasid. Et keisril on ka oma sellised valdused, mida ta nagu nii-öelda, mille üle ta siis nagu valvab või silma peal hoiab. Nii, 11 tähistab kindlasti uusi alguseid, uusi võimalusi. Vägi ehk siis jõukaart, taaskord peaingel Aariel. Sa saavutad parema enesekindluse, sa võtad justkui tagasi oma jõuvarud, et siin on see naisterahvas justkui, kes taltsutab selle metsiku looma oma hella puudutusega, siin on see rahutuvi, külluse sümbol number 8 on siin ära toodud, et sa oskad luua läbi lahkuse armastuse niimoodi, et sa oled ka ikkagi mingis osas paindlik, nii ma tajun. See on ka kaart, mis tähistab sellist tagasivaadet võib-olla mingitele minevikusündmustele, sellist andestavat tagasivaadet ja tervendust. Et see võib tähistada ka füüsilisel tasandil tervendust, kui sa praegu näiteks vajad tervendust, siis sinu selja taga on ingel, kes toetab sind tervenduse osas, et sinu eluenergia nagu uueneks ja et sa suudaks ka iseennast nagu paremini tervendada. Et sellised tulid praegu nüüd peainglite tarokaardid. Nii, ma võtan siia ka iseenda kaardipakist mõne kaardi, siis valguselu ja sõnumid. Nii, esimene grupp. Ja huvitav oli tõesti see, et sa valisid kristalli, mis uuendab ka eluenergiat, on ju. Natuke kannatus sinu elus sätitakse paika viimased pusletükid, tõeline armastus on kohal, et jääda. See on ka selline usaldamise küsimus siin, et sa ei pea nagu otseselt kellegi järgi ootama, aga sa pead elu usaldama, et universum toetab armastuse teekonnal käijaid. Armastus, nauding ning rahul on osa sinu hinge teest, võta see katsumus vastu, märka ilu ümber enda, märka ilu väikestes asjades. Siin on ka liblikad tähistavad sellist avardumist, õide puhkemist, transformatsiooni, muutus sulle. Ja siin on siis ikkagi justkui sellised sünkroonsused, et siin on ka sarnane oli see õpik või raamat siin ka selle ülemprest rinnakaardil, et võib-olla sa tõesti nagu arened oma hingeteel või õpid midagi juurde või täiustad ennast mingil määral, et ja sa oskad olla tänulik ka väikeste asjade eest, väikeste õnnestumiste või hetkede eest. Ja siin on siis see kaart, mis ütleb, et sa tunnetad või tajud ka seda, kuidas universum toetab sind. Sult ei võeta ära midagi sellist, mis kuulub tegelikult sulle. Universum alati aitab sul luua ruumi millegile paremale ja toetab sinu valikuid. Et nii-öelda armastus võidab, lahkus toetab, et justkui see hästi oluline on ka see armastav tagasivaade, andestamine iseendale ning teistele ja teadmine, et universum teeb sulle võimalikuks midagi veel paremat. Ma võtan siia juurde ka ühe siis haldjasõnumi. Okei, see tuleb 2 kaarti, ma panen nüüd siia kõrvuti, looduse märgid ning kaitse. Millegipärast sa vajad praegult sellist suuremat sorti kaitset. Et sind ümbritsevad siis kaitseinglid või kaitsehaldjad, justkui sellise armastuse valguse ringiga. Kui sa mingit vaimset tööd alustad või praktikat, siis teegi ümber enda selline justkui valguse ring või jah, selline või taotle siis sellist suuremat sorti kaitset. Et võib-olla siin on keegi, kes on natukene kade su peale või kuidagi jah, sa vajad nagu mingis osas natukene suuremat kaitset. Olulised on märgid ja ennekõike justkui looduse märgid on ja,
et pööra nagu tähelepanu nendele märkidele, sõnumitele, kuidas universum suhtleb sinuga. Ava oma süda ning meeled selles osas, on ju. Et mida siis toob sulle märts, et siin on tulemas uued algused, progress, edutamine, rahaasjadest tuleb parem tasakaal. Sa oled hästi atraktiivne, sa kuidagi võtad tagasi oma jõuvarud, võib-olla sa tervened mingis osas, kas siis füüsilisel või vaimsel tasandil. Ja sa kindlasti nagu särad rohkem, sa õpid midagi ka juurde. Et sellised olid siis soovituskaardid sulle märtsiks 2026. Nii, aga tänan siis esimest gruppi ning liigume edasi järgmise valiku juurde. Nii, teiseks valikuks täna meil on siis lumiobsidaan. Et see on selline kaitse ning maanduse kristall. Võib-olla sa vajad natukene sellist tugevamat kaitset, maandust. Et vaatame, mida räägivad sulle tarod. No ja sulle öeldaksegi justkui seda, et seisa oma õiguste eest. Siin on siis mõõkade kuninganna. Naisterahvas, kes on hästi iseseisev. Kuid siin ma näen seda hoiakut, et see jalg üle põlve, et justkui ollakse natukene kaitses, võib-olla süda pole nii avatud, võib-olla mingi olukord on olnud terav, kus sa oledki pidanud oma õiguste eest seisma, see on ka selline üksikvanema energia, aga väga selline küps ning teadlik energia. Ja ma tajun ka sellist ausat lähenemist siinkohal. Et siin on siis esindatud õhumärgid, milleks on siis kaksikud, kaalud, veevalaja. Mainin ka selle tähemärgi ära. Et mõõkade kuninganna võib tähistada sellist ausat ning selget vaatenurka. Okei, see tuleb mõõkade 10. Mingi vana tsükkel tõenäoliselt saab läbi. Siin on see öökull tähistab siis ise, ütleme sellist sisemist tarkust siinkohal. See olukord on olnud üsna kindlasti nagu emotsionaalselt raske. Et mõõkade 10 on natukene sellise raskema energiaga siis kaart paraku. See tuleb ka baas, milleks on siis tulebaas. No baasid on minu jaoks alati justkui sellised nagu sõnumitoojad, et siin on siis tulebaas, see vihjab sellise kiireloomulisele sõnumile, sõnumi tulekule, võib-olla ka teele minekule, võib-olla sa võtad mingisuguse ootamatu reisi ette. Siin on üks kassike, kassid tähistavad natuke sellist isepäisust või iseteadlikkust. Samast võib ka tähistada sellist nooruki energiat siin, aga mingi hea pakkumine võib sulle tulla. Tuleb ka transformatsioonikaart, see tuli iseenesest tagurpidi. Hästi sarnane energia tegelikult sellele mõõkade 10. Mingisugune vana elutsükkel tahab jääda nüüd selja taha. See võib tähistada ka sellist ego seljatamist, ego surma, muutuseid, mingisugune olukord, mis peab hääbuma. Ja sellega kaasneb ka mingis osas natukene sellist kurbust või leina, et sa pead selle nagu vabastama, et uuesti alustada või uuesti luua. Aga see on kõik sinu hüvanguks, et seda kaarti ei tohiks tegelikult karta, et see ütleb alati seda, et see raskem aeg jääb lõpuks selja taha. Et siin on jah see transformatsioon, et justkui liblikas, kes on elanud kookonis, ta lõpuks tuleb sealt kookonist välja, sirutab need tiivad, ta saab lennata. Ja selline nagu tulebki nagu kergem aeg. Et sa oled nagu teadlik sellest, et see olukord peab lõppema või see nagu tuleb nagu ära lõpetada või et niimoodi enam edasi ei saa. Et siis on, muidu on seal selline justkui seisak, on ju. Nii, võtan veel ühe kaardi. Teine grupp. Üsna tõenäoliselt on siin mingid südameteemad, mis on ikkagi seotud
mõõkade 3 räägib südamevalust, haiget saamisest, ka südame tervendusest siinkohal. Võib-olla siin on olnud mingit laadi kolmnurk ja siin on nüüd olukord, mis on tegelikult lõpule jõudnud, et sinu süda saab tervendatud, sinu süda, mis on haiget saanud, siin on olnud kurvastust, meelehärmi, teadmatust, sellist keerukat aega ilmselt su elus. Ja võib-olla siin on ka mingis olukorras selline justkui käega löömine, et las minna, luban kõigel sellel minna, lähen teele, alustan uuesti. Nii, ma võtan siis siia juurde ka mõned soovituskaardid, kõigepealt siis romantikainglitelt, vaatame, mida siis öeldakse suhte dünaamika osas. Nii, võtame segan uuesti, siin tuli nii mitu kaarti. Okei. Igal juhul selles mõttes, kui need kaardid nüüd nii kaootiliselt siit välja hüppavad, siis justkui tahavad tulla mingid sõnumid läbi, väga aktiivselt tegelikult. Okei. Siin on öeldud, et luba sinu sõbrad aitavad sind või sinu lähedased. Kui nemad pakuvad sulle seda toetust, siis aktsepteeri seda toetust. Oluline on ka oma tunnete väljendamine ja tõesti selline aus väljendamine, väljenda oma armastust ja justkui ka sellised romantilised žestid on tähtsal kohal. Et ole aus armastuse väljendamise osas ja luba tõesti kellelgi ennast toetada või aidata, et võib-olla siin on mingisugune suhe läbi saanud, mis on raskust tekitanud või kurbust tekitanud ja nüüd on olulisel kohal ka sinu nagu sõpruskond või lähedased. Vaatame halle sõnumi. Et need, kes sinust päriselt hoolivad, kes sind aitavad, et nad on sinu kõrval olemas. Tähtsal kohal on ka siis märgid ning sünkroonsusel, universum räägib sinuga läbi märkide keele. Ja aus kommunikatsioon või suhtlus. Ehk siis siin on oodatud tõenäoliselt sul kellegiga südamesse vestluseid. Midagi räägitakse südamelt ära. Et nii-öelda suu puhtaks. See olukord, situatsioon võib olla seotud mingite kohustustega. Et siin on olnud justkui kohustused tähtsamal kohal või esiplaanil kui armastus. Et on oht, et keegi on siin kaotanud iseennast just tänu kohustustele või võtnud enda kanda mingisuguseid koormaid liialt, mis tegelikult pole tema enda kanda. Aga ma tajun seda, et siin tuleb aus kommunikatsioon, suhtlus ja peale seda läheb nagu kergemaks, õhk läheb selgeks, õhk läheb klaariks nii-öelda. Ja siin võib tulla ikkagi kuidagi sellist nagu kergemat, paremat suhtlust ja sellisel armastaval viisil, et siin on see väljenda oma armastust või väljenda oma tundeid ja et kui siin on olnud sellist mingit toksilist energiat ümber sinu, siis see nagu energia nagu vabaneb. Nii, ma võtan edasi. Ma võtan siia ka siis peaingli tarokaardid. Kaarik, edasi liikumine, edasi pürgimine, sihikindlus, enesevalitsus, ka karjääri osas toimuvad muutused ja edu, mis saab teiste tunnustuse. Sind hakatakse märkama, sind hakatakse rohkem tunnustama ja sind hakatakse rohkem väärtustama. Sa oskad elu juhtida, eluga edasi minna. Miihal ja äss, ehk siis ässad on alati uute algustega seotud ja õhuelemendi äss on selline hästi kiire, loomuline või selge uus algus. Sul võib tulla mingi hea idee,
et ära siinkohal lase oma takistustel ennast justkui lase takistustel enda edasiliikumist pidurdada. Lahenda ka suhtlusprobleemid teistega, ehk siis julge väljendada oma tõde. Suhtlus, ma tajun, et siin tuleb suhtlus ja hästi puhtal kujul, ausal kujul, et sind kaitseb peaängel Michael. Gabrieli 10 räägib vana koorma maha panemisest. Paaluinglitel ka selliseid tõesti abivalmis inimesi, kes aitavad koormat kergendada. Võib-olla sul on liiga pikad töötunnid, üritad liiga palju ka teiste meele järgi olla, ära kaota iseennast selles olukorras, muidu sa võid lihtsalt läbi põleda. Et sa võib-olla vajad puhkust, on selle kaardiga lisasõnum sulle. Nii, et kaarikud muidugi tähistada ka sellist reisimist või puhkusele minekut. Võta see, mis õige tundub. Rahvalibaas. Uus emotsionaalne olukord, sõnumid suhte kohta, kutse võib-olla kuhugile seltskondlikule üritusele ja suurepärane intuitiivne mõistmine. Sinu selja taga on ka peaingel Rahval, kes on tervenduse ingel. Ja siin oli tegelikult päris mitu kaarti, mis tähistab sõnumit ja Rahvalibaas tähistab sellist heatahtlikku sõnumit, mis võib olla siis natukene sellist romantilisemat laadi, kutset kuhugile ja kuidagi ma tajun, et see rõõmustab sind. See ettepanek on ehe, puhas, siiras, mis sulle nüüd tehakse. Sa paned maha mingi vana koorma kindlasti ja sa tahad tegelikult värskust, sa tahad värsket uut algust oma ellu. Et sa isegi mingis osas justkui ootad seda. Nii, minu enda kaartidest. Kristallid tervendavad sind maagilisel viisil, avades armastuse värava. Kanna endaga kaasas siis mõnda kristalli, mis sinu eeterkeha puhastab, olgu selleks siis mäekristall või siis armastuse kristall, näiteks roosakvarts. Ja see afirmatsioon, et oled armastuse magnet just nüüd ja praegu, toimib siis kõige paremini. Nii, siis tuleb siin ilus kaart, mis räägib duaalsusest, partnerlusest, märka duaalsust. Universum saadab sulle siis toetavaid sõnumid, olulised on ka inglinumbrid. Ja siin on ära toodud siis inglinumber 222. Ja see on kinnituseks sulle, et sa oled teinud targad otsused. See on seotud siis partnerlusega, olgu see siis seotud tööalase partnerlusega või siis suhtedünaamika koha pealt, et need number 2 on olulised. Nii, kindlasti sa särad rohkem, sa oled teemad, mida on ajas lihvitud, nüüd särad sa täies ilgused, sa oled armastuse kehastes. Ja teemand on selline hästi tugev materjal, nagu mida on siis tõesti ajas lihvitud, et ta saaks, nagu need tahud välja toodud, et ta saaks särada. Keegi heatahtlikult toetab sind, sinu hinge ja ka sinu hingepartnerit, võta see kingitus vastu tänulikkusega ja luba hingedelt taas ühineda. Võib-olla ka sinu hingepartner kuulab või vaatab seda videot ja ta saab ka siit mingit laadi juhiseid, et igal juhul kuidagi universum suunab hingepartnereid kokku ühisele teele. Ja ma võtan siia siis ka soovitusena ühe halja sõnumi teisele grupile. Oi, kui ilus ja puhta energiaga kaart tuleb. Puhtus. Usalda alati oma südame puhtust. Vaata oma südamesse, leiad sealt vastuse oma küsimustele. Ja siin on siis selline ilus valge ükssarvik. Siin on seal latern, mis näitabki valgust ja oluline on tõesti see puhas kavatsus, siiras kavatsus. Ja mis siin siis öeldakse, et sinu südame hääl on sulle teejuhiks, sinu hingepuhtus toob sulle valgust ning armastust rohkem juurde. Mis ma siis ütlen? Ilmselt raskemad ajad jäävad selja taha,
siin on mingi vana tsükkel, mis tahab läbi saada, mis on hääbumas, millega on olnud ka seotud selline hingevalu, kurbust, mured kindlasti, aga sa seljatad selle. See on selline justkui transformatsiooni aeg, kus sa sirutad taaskord oma tiivad. Siin võivad tulla tööalased muutumised, head pakkumised, siin võib tulla ka mingit laadi romantiline pakkumine, mingi armastav selline lähenemine, et siin oli siis rahvalibaas sul, oli ka tulebaas. Et jälgiga siis neid sünkroonsuseid ja märke, kuidas universum siis sinuga räägib läbi märkida, et siin on näiteks 2 lindu, siin on siis valged ratsud, valged üldse sellised, üldse hobune tähistab sellist nagu edasiliikumist, et siin iseenesest kaariku ees on nii must kui valge ratsu, et justkui jah, selles mõttes nagu valikud, õiged valikud, õige suund tuleb sul tegelikult ise leida. Et sellised sõnumid sulle siis märtsiks 2026. Ma loodan, et sain olla abiks. Nii, aitäh siis teisele grupile. Nii, liigume edasi. Üks valik veel. Ja täna siis 3. valikuks on roheline jaad. Rohelised kristallid on seotud südamekeskusega, südametsakraga, südame tervendusega ja üleüldse seotud siis südamega. Nii, vaatame, mida räägivad sulle siis tarokaardid. See kristall toob tervendust. Väga selline tervendav kristall. Sauer 2. Positiivne uus algus, teele minemise energia. Samas see võib tähistada siin duaalsust, partnerlust, number 2 on olulised just duaalsuse koha pealt, et sellised võib-olla sinu sees tasakaalustub midagi, nii mees kui naise energiad balansseeruvad. Siin on see kotkas lendab kõrgelt, näeb kõrgelt, oma visioon, oma nägemus. Et igal juhul selline uute kallaste poole vaatamine, sirge seljaga seismine, uued võimalused, uued algused, mis on sellised hästi teotahtelised. Sul tuleb ka mõõkade kuus, raskem aeg saab seljatatud, sa liigud ikkagi tõesti sinna uude kaldasse, et siin tasapisi selle aeruga lükatakse see paat justkui sealt vanast kaldast lahti ja selline nagu keerukam aeg saab seljatatud. Tuleb ka torn. No torn vihjab mingile muutusele, võib-olla mida sa ette ei näe. Justkui välk selgest taevast võib midagi muutuda, aga see olukord on vajalik selleks, et õhk läheks selgeks. Siin on ka keiser. No keiser tähistab sellist korda, stabiilsust, turvatunnet, võib-olla meesterahvas, kes on keisri tüüpi, suur eeskuju, võib-olla ta võib olla ka selline hästi tuntud persoon. Siin on jäära energia praegu esindatud selle kaardiga, et jäära tähemärk tuleb läbi. Keiser on väga ambitsioonikas kindlasti. Keisril on oluline tema nagu selline valdused. Müntide 5. See räägib natukene sellisest eraldatusest või puudusteadvusest. Võib-olla on olnud rahaasjades selline keerukam aeg. Et kuidagi seda rahaenergiat võib-olla uuendada, et see enerveeriks väga mingites küsimustes, et siin on selline puudusteadvus olnud, et või siis ka selline tunne, et sind on justkui üksi jäetud või millegist ilma jäetud, sind on kuidagi nagu hüljatud. See on selline hülgamise energia või ka selline kaart, mis räägib, et sul ei ole piisavalt. Ja kui sa oled sellises energias, et sul ei ole piisavalt, siis sa loodki seda puudusteadvust juurde, et siin on nagu olulised, kui sa nagu rahaenergiat tahad uuendada, afirmatsioonid, et ma olen rahamagnet, raha voolab vabalt, ühesõnaga midagi sellist, et
blokeeringus võib olla siis jah, et sul on mingisugune hirm seoses finantsidega, rahaga või muutustega materiaalsete teemade osas. Nii, vaatame edasi. Ma võtan vahepeal romantikainglitelt siia soovituskaarti, et vaatame, kas siis see müntide 5 räägib pigem siin suhtedünaamikast või siis ta räägib ikkagi materiaalsetest muutustest, et miks siin on see, et hästi tähtsal kohal on ikkagi tunnete väljendamine ja romantilised tunded. See võib olla seotud keegi sinu minevikust, past life relationship, samas ta võib olla keegi, kellega sul on sügav hingeside, selline justkui hingeleping, et sa nagu tunned seda inimest või tead teda, et siin on see kaardi peal kirjas, et sa nagu tajud, et sa oled teda varem tundnud või teadnud. Või selline on justkui selline kodune tunne, et sa tunned selle inimese hingetasandi ära. Et sinu tunded on tõelised ja need on väärt justkui taaselustamist või taasavastamist. Tunnete väljendamine puhtal kujul. Võib-olla keegi tahab sulle oma tundeid väljendada. Võib-olla keegi tahab sinuga midagi jagada. Vaatame siia hoidjatelt soovitust. Sa oled hästi magneetiline, sa oled hästi kütkestav. Siin on lausa selline gravitatsiooniline tõmme sul kellegi poole või keegi on sinust väga huvitatud, et sinu selline šarmantsus, kütkestavus on hästi võluv. Nii, võtame veel mõne kaardi. Manifesteeri see õige. Manifesteeri armastust on siin öeldud, et võib-olla oskus manifesteerida. Õige pea armastus jõuab sinuni ja kõige õigemal kujul. Siin võib tulla ka taasühinemine sul kellegi. Et nagu selles suhtes võib-olla keegi manifesteerib sind samal ajal ikkagi oma ellu või manifesteerib sinuga kokkusaamist, kohtumist. Siin on väga tugev nagu tõmme, lausa selline jah, kas siis võib-olla kaksikleegilik dünaamika võib siin olla kellegil. Et ma vaataks siis siia juurde mõned soovituskaardid peainglitelt. Kaarili 4, kui annad saad vastu. See on natukene selline klammerdumise energia, samas tegelikult Kaarili 4 räägib ka tugevatest alustaladest, võib-olla nagu, mis on seotud ikkagi koduga, tööga. Et ära ole väga äärmuslik ja ka rahaasjades võib-olla äärmuslik kokkuhoidmine või kulutamine pole ikkagi, et ütleme niimoodi, et võib-olla siis see müntide 5 võis siin ka vihjata seda, et sa mingis olukorras oled väga kokkuhoidlik, et võib-olla isegi natukene selline nagu liiga kokkuhoidlik või kuidagi koonerdanud, et rahaenergiat peaks natuke vabamalt siin liikuma. Et sa võid teha küll tööd rahaenergiaga, et seda balansseerida. Et sa võib-olla võiksid endale midagi natuke lubada või tuleb ka Gabrieli kuninganna ehk siis tulekuninganna. Praegu saad kõike teha, järgi siinkohal oma soove, võimalus ka tegelikult tõmmata ligi selliseid abivalmis inimesi. Sinus on väga palju sellist kirge, võluvust, nutikust ja ka sõltumatust. See on naisterahvas, kes seisab alati sirge seljaga ja ta teab enda väärtust. Võib-olla mingis küsimuses on natukene selline uhke, aga see on tegelikult vajalik, et justkui
tea enda väärtust, tea enda sellist võluvat ja sarmantsemat poolt, tea, et sa oled selline. Ja see toob sulle häid kogemusi. Nii, Raafali 4. Otsi teisi võimalusi, märka maagiat oma elus, ole teadlik ka enda emotsioonidest. Jah, mingisugune emotsionaalne olukord, kus sa oled tundnud võib-olla südame koha pealt sellist blokeeringut, aga sinu selja taga on peaingel Raafal, kes sind toetab. Ja teist korda tuleb kaart, mis räägib sellisest edasiliikumisest, ehk siin on siis ta Michali kuus. Esimeses reas oli meelde siis mõõkade kuus, et see on tegelikult sama sõnum sulle siin valgustunneli lõpus on olemas, hinga siinkohal kergendatult ja tee julgelt uusi plaane. See võib tähistada kolimist, reisimist, muutuseid, et sa nagu lükkad lahti ennast mingist vanast kaldast. Ja sa lähed sinna, isegi kui meri on tormine, sinu selja taga on peaingel Michal, siin paadis on koerake, kuidagi selline turvatunne on ikkagi seal paadis on nagu turvaline. Et sa võtadki kaasa need asjad, mis on sulle tähtsad ja sa liigud edasi. Nii, vaatan siis siia ka kaarte juurde. Nii, ma võtan iseenda kaardid. Andestamine, tervenda, luba mineviku teemadel nüüd lahustada. Sinu hing on sellest kogemusest õppinud. Ma näen seda, et sa puhkad õide. Siin on ilus lootusehõis. Avades oma südame saab armastus leida tee sinuni. Ja siin on kaart, kus on selline teineteisel käest kinni hoidmine, selline õnnelik justkui paar. Nüüd on kõik hästi, te olete peagi koos. Side, mis on jumalik, ei katke iial. Sinu sõbrad toetavad, armastavad sind, liigu julgelt edasi. Elu kannab sind, tea, et armastus ootab sind kõikidel tasanditel. Et siin on ka selline ikkagi lahti laskmise õppetund, et sa pead mingis olukorrast nagu välja astuma, julgelt tegema seda, vabastama, kui sa tunned, et see ei soosi sind või see ei teeni sind või et ja sult ei võeta mitte midagi ära, mis kuulub tegelikult sulle, et kui midagi peab hääbuma, millegist peab lahti ühendama, siis see julgus lahti lasta on hästi tähtis, sest universum tegelikult vajab vaba ruumi selleks, et tuua su ellu midagi uut. Et kolmandal grupil on siin nagu sellist nagu vabastamise või lahtirastmise energiat või võib-olla ka nagu sellist üksindustunnet, et sa ei pea tundma seda üksindustunnet või seda eraldatust või seda kurbust või et vabasta ja puhasta oma energiaväli. Ja ma võtan siia siis juurde kohe halja sõnumi. Vau, puhka teile, ma panengi kohakuti, sest meil oli siin ju lootuslill. Ja siin on siis lootuse lille haljas, mis ütleb sulle, et õpi kogemustest ja lase sisemisel valgusel särada. Nii oma kui teiste ebaselgetele eluvaldkondadele. Et just see sinu sisemine valgus või sinu selline sisemine sära on see, mis nüüd loob sulle paremad võimalused. Ja see, kuidas sina särad, on ka teistele eeskujuks. Ja sa oled justkui ikkagi see majakas seal mererannas, mis näitab justkui valgust ka eksinud laevadele, et see on nagu teejuht või teenäitaja. Ja see valgus on niivõrd ere, et see võib-olla vahest on pimestanud või kuidagi, ja ma tajun seda energiat, et sa ei pea kartma seda. Et kes tahab sinu valgust näha, kes tahab sinu valgust tunda, kes tahab seda puhtal viisil nagu
sinuga jagada, on sinule õige, kes tuleb sult seda kuidagi ära võtma, et ennast upitada või ennast kuidagi esile seada, siis ära luba seda teha. Et võib-olla jah, selline nagu soovitus ka, et anna andeks iseendale, kui sa oled kuidagi olnud ennast ohverdav või ennast mingis olukorras kaotanud, et see andestamine tervendab sind ennast ja andesta ka teistele. jah, et selline nagu võib-olla natukene selline nagu kurb, aga samas ikkagi nagu tekib see nagu tunne, et peale seda muutust tuleb sinusse see kergus ja sa leiad taaskord ennast, et sinu eluallikas läheb siis uuesti paremini voolamisse, et sellised teemad, et sa tegeled võib-olla siis märtsis rohkem sellise enesearenguga, enesetervendusega, võib-olla sa tõesti särad nii sisemiselt, võib-olla sa teed midagi nagu oma välimuse osas, mingisugused muutused, igal juhul sa puhkad rohkem õide ja sa lased lahti sellest, mis sinu valgust varjutab, kuidagi nii ma tajun. Nii, aitäh siis 3. grupile, sina, kes sa valisid selle rohelise jaadi, et sinu sisse tuleb rohkem tervendust ja valgust. Aitäh sulle siis. Mina tänan kõiki, kes on tulnud minu kaardivideosid kuulama, vaatama siin YouTube'is ning kohtumiseni juba järgmistes videodes. Aitäh!